Hukum kerja bak bank. Bagaimana hukumnya kita bekerja pada kantor bank, apapun yang namanya bank? Bekerja boleh. Melakukan hal yang terlarang tak boleh. Kerja jeuet. Kerja bak bank jeuet. Tanyoe takerja. Mai tanyoe takerja bak ata riba. Tanyoe tateken nyoe, tateken jih, tajok nyoe, tajok jih, mendukung. Oh, mendukung salah. Kerja jeuet. Ha, man di sinan nyang gudang maksiat. Kalau seandainya tanyoe hai theun até, hai theun perasaan, iya. Tapi meunyoe tanyoe tajak inan, takerja tanyoe inan. Oh, barangkapeue posisi nyang geutanyoe duek boleh. Karena nyan pekerjaan. Ha, mai tangian na riba nyoe, na riba jih tu. Ka pulan, ka pulen, ka meunoe, ka meudeh, aturan meunoe, aturan meudeh. Oh, nyan tergantung pribadi-pribadi. Meunyoe diri bak bank nyan terjadi riba karena na akad. Kalau seandainya tahu bagaimana caranya secara muamalah, bahkan lagée nama uroe nyoe putra ikot bank syariah, ha, neuduek muamalah, bank muamalah dan lain sebagainya. Kalau muamalahnya sesuai dengan syariat, maka boleh. Ha. Meunyoe teukeudi bak bank konven, ha, nyang di sinan laén cara ini itu dum pulang puléh. Meunyoe kita menghalalkan, memudahkan orang lain berbuat salah melalui geutanyoe, kerja tetap, desya nyoe meukleh-meukleh. Nyan sama kan? Dia ureueng seumayang ngon ija cuba, seumayang sah, nyang pancuri tetap. Ha, tameudoa bak Allah Taala beugeupeumaaf. Ha, dan lé geutanyoe semoga tameudoa bak Allah Taala siapapun geutanyoe beuneupeumu-dah, beuneubri lé Allah Taala pekerjaan geutanyoe nyang bék mengandung dosa. Ha. Mantap. Habéh-habéh lah. Abiya awai Awai na tahafai Quran, tapi inoe ka tuwoe teukiban huköm. Adak hafalan nyan pih kon keumauan droe teuh, tapi peuraturan sikula ka lom. Ka teulah lah lé abah nyan. Bék hai. Geupeugah nyan ka lheueh tahafai Quran tuwoe nyan desya teuh. Man pakri tahafai lom. Man pakon ék tuwoe, karena hana taulang-ulang mungkin. Ataupun hana taamalkan tuwoe tadi. Ha, iji hafai Quran beuna amalan. Bék rhom hafai, hafai salah. Bék lagée awak nyoe hafai. Nyang ihafai lé awak nyoe, nyang peue ipeuhafai Quran aneuk miet meuhasab, ipeuhafai hai bi meurumpok ngon ureueng bi. Hafai, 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 ju ka abéh ihafai ka. Óh lheueh meuiboh arti, arti terjemahan biasa. Itanyong ka muphom arti ka. Dudoe itanyong, ada ipeugah ka muphom. Nyan, dari ayat nyoe tabeuet ka trok bak ayat nyoe. Dari arti jih ka trok keunoe. Na geuyue bak ayat teuh nyang geuyue jak beuet bak kuburan. Na meutuléh? Hana. Na lam Quran berarti? Hana. Na geuyue lam Quran? Hana. Ureueng peubuet nyang luwa Quran nyan, desya geuh? Desya. Nyan takrim. Nyan tahu habéh. Nyan keunan takrim ureueng. Ha, kalau tahfidz untuk menghancurkan, nyan tahfidz menghancurkan, keunyai poh karakter. Dididik, didokrin, ipeutuwoe peulaén. Meunyoe ma neujak bak kuburan nèk, nyan mama syirik. Pane jeuet peusyirik ma teuh. Hana adab dan lain sebagainya. Tapi meunyoe tanyoe na tahafai, meunoe ka tuwoe tahafai lom. Man salah, salah. Manyang gét bagi taulang lé lah. Bacut-bacut. Mah taingat lé kiban. Pat ayat nyang ka lheueh tanyoe hafai, cok Quran uroe nyoe beuseuring tabaca keulayi. Ha, insya Allah Teungku Hafizah, ha, geubri keumudahan.